Malaysia, Singapore, Thailand, zar táikke en zaiboi. Héttot Rohingya crisis yián. Assalamu alaikum. Bangladecór interim hókumotor Chief Advisor Professor Doctor Muhammad Yunus edde United Nations Secretary General Antonio Guterres Cox's Bazar kempot goijjé dé sóforor babote VOA Rohingya Lifeline programot sual mozin onoráre kúlasa gorí zanar, Cox's Bazar kempor Rohingya ókkolor tonzim Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights or Chairman Doctor Muhammad Jubair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam óilde Muhammad Jubair, añár boyos óilde 63 bosór. Añí óilam de Arkanor Mongdu Doinor Wacca Somoinna hoó de híyan. Tor mazé Bormar eddíkka bosór military junta, toi Buddhist hás gorí e Mog community ye añáráre insán héndilla zulum gorí Arkanottú sárai diyé. Ji, ji, one ehón Bangladecór Cox's Bazar hon kempot mazé táko ar ki goró? Añí ehón Kutupalong Camp 1 W Block C eight-ot táki, kintu aiccí de edin dóti Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights, híbar mazé añár koumor hók loi, bisar loi, izzot abru loi, añár Arkanot zaibólla buli añí ham gorát táikki, ehóno gorír. Ji, ji, one de asé Cox's Bazar kempot mazé Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights or ekzon chairperson hísabe Rohingya ókkolor hókolla, justice olla, endilla de asé repatriation olla mehénot goijjé de endilla ekzon Rohingya activist hásiyote Bangladecór interim hókumotor Chief Advisor Professor Doctor Muhammad Yunus edde United Nations or Secretary General Antonio Guterres Cox's Bazar kempot sófor gorí Rohingya ókkolor fúañti iftari goijjé de yíanor mazé ki feel gorór? Añára aiccí dóti UN or dase General Secretary bana 2018 or mazé ekbar accíl de. Toi añára endilla abbar uggúa ettór manúic aibó né, añára dilor kolpona gín taráre buzái faijjum né, héen hoói willing ot accílam de, héçe Allah rahám goijjé, UN or Secretary General Antonio Guterres oti, aró Bangladecór interim government or Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus oti, añárar camp or mazé 5ta 6 minit or mazé hítara foóñiccé goi. Kintu añáre invite goijjé de 5ta 2 minit or mazé. Añí etolla tarár stage or mazé házir ói no fari. Toi no faillé beca beci kúci lage de, añár bái bondú zetará asé, tará zeddúr fare, héddur tulí dóijje. Aró ekkán kúci lage de, Bangladecór Chief Advisor e ekkán boro hotá hoiyé. E bosór Eid Bangladecót óileyo 2026 or Eid tuáñra incállah Arkanot gorí faribá, héen hoiyé. Toi UN or Secretary General hoódde, tuáñra safety security lla buli añára kucíc gorí, tuáñra safety security loi incállah tuáñra return ói faribá. Kiyólla añárálla ehón repatriation nái. Honó uggúa maincé repatriation hoódde óile, híyan añáráre loi dúka diyé fán óibo. Kiyólla añárar responsibility ki nái? Arkanor mazé sorkar nái. Toi aró ekkán UN Secretary General e duniyare request gorédde, Rohingyalla buli food komano na beci golti óibo. Tuáñra Rohingyare fulfill ki do? Support do, héen hoiyé. Híyan honor mani óile añí buzí de, añí ziyán sar híyan. Añí Bangladeci fani goijjé, tará loi añára loi conflict ó de yián añí no sai. Tará loi añára loi fosad ó de yián añí no sai. Zodi 6 dollar ó, tará loi añára loi beci fosad ói zaiboi. Aró añár Rohingya camp ottu niyoli, bar muluk zaiboi, Indonesia, Malaysia, Singapore, Thailand, zar táikke en zaiboi. Héttot Rohingya crisis yián toi fura world olla buli ói zaiboi. Ji, ji, one ekzon Rohingya activist hásiyote Professor Doctor Muhammad Yunus edde Antonio Guterres or sófor ibár zoriya Rohingya ókkololla faida ar gunari ki óibo de yián acá ummid gorór? Ji, ji. Añí beca beci cúkuriya de kúci zahér gorír Antonio Guterres adde Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus ore. Tará uggúa fura world or boro hodún beci nami dami manúic. Tará Rohingya hoóde ibáre honótte théli doriyat mela no dibo, oinor thalot mela no dibo. Hétolla tará ze proposal ín diyé, hámaká hí Rohingyalla effectable óibo, Rohingyare beca beci balai torof loi zai dibo, bolke tará safe zone sára ar 2B sára no dibo de yián tarár hotáttu añí buzí faijjí. Ar honó uggwá cóntrasor atót no dibo de yiáno añí clear biccác di. Ji, ji, añár ahéri sual ede, one ekzon Rohingya activist hásiyote Bangladecór interim hókumotor chief advisor edde UN Secretary General e acá borsa diyé de mutabek Rohingya ókkolor mosala hól goríbolla Bangladec ar UN óttu loi duniyar community re ki aroz goríbolla só? Rohingya hoóde íba Bangladecóttu zaga sóla foré de hén no. Rohingya hoóde íba uggwá human, hétolla fura duniyaittú human ore de asé sóla foré. Ehón Arkanor mazé hókumot zettót nái, Rohingyare gúne hái no dóngco gorédde, hén thaimor mazé ar Rohingya kemor mazé UN or Secretary General adde Bangladesh Chief Advisor aiyóre visit gorí Rohingyar motamotore saiyé, Rohingyar feeling ore saiyé, saiba ze wadagan diyé, hé wadagan motab fura duniyai yó hé itarar wadar uore táiyore Rohingyare ar 2B adde safe zone óibolla, solidarity deháibolla buli añí fura world ore request gorí.